Le manchi. Sous un nuage frais de claire mousseline, tous les dimanches au matin, tu venais à la ville en manchi de rotin, par les rampes de la colline. La cloche de l'église alertement tintait. Le vent de mer berçait les cannes. Comme une grêle d'or aux pointes des savanes, le feu du soleil crépitait. Le bracelet au poing, l'anneau sur la cheville et le mouchoir jaune au chignon, deux tilingas portaient, assidu compagnon, ton lit aux nattes de manille. Ployant leurs jarrets maigres et nerveux, et chantant, souples dans leur tunique blanche, le bambou sur l'épaule et les mains sur les hanches, ils allaient le long de l'étang. Le long de la chaussée et des varangues basses où les vieux créoles fumaient, par les groupes joyeux des noirs, ils s'animaient au bruit des bobres madécas. Dans l'air léger flottait l'odeur des tamarins. Sur les houles illuminées, au large, les oiseaux en d'immenses traînées plongeaient dans les brouillards marins. Et tandis que ton pied, sorti de la babouche, pendait rose au bord du manchi, à l'ombre des bois noirs touffus et du letchi, aux fruits moins pourprés que ta bouche, tandis qu'un papillon, les deux ailes en fleurs, teintées d'azur et d'écarlate, se posait par instant sur ta peau délicate, en y laissant de sa couleur. On voyait, au travers du rideau de batiste, tes boucles dorées l'oreiller, et sous leurs cils mi-clos, feignant de sommeiller, tes beaux yeux de sombre améthyste. Tu t'en venais ainsi, par ces matins si doux, de la montagne à la grand-messe, dans ta grâce naïve et ta rose jeunesse, au pas rythmé de tes hindous. Maintenant, dans le sable aride de nos grèves, sous les chiens-dents, au bruit des mers, tu reposes parmi les morts qui me sont chers. Ô charme de mes premiers rêves.